Nos ta kinanan, esaki ta e manera ku nos ta drentando bario un bia mas, manera nos tin mas di seis luna hasiendo esaki. Eigenlijk for di aña 2013, 2014 ta e forma ku nos a kolektá mas di 30.000 forma pa nos yega na un sistema demokratiko kaminda ta un kapitan tin riba e barku ta goberná nos pais. Awe, bayendo bario di Groot Kwartier, kaminda nos tin diferente sita, kas pa kas, Caminda nos ta bay papia over di e problema specifico. Con e proceso aki ta bay? Masha simpel. Nan ta yama kantoor, 724 7766. Señora Karin Murray e ultimo seis añanan ta e persona cu ta coordina tur mi citanan personal. Ora nan ta yama, nan ta yama pa nan problema. Hopi bia motibu di peticion di problema, niun hende no ke bisa cua ta nan problema. Nan ta bisa Señora Karin algu personal. Kiko nos a siña Karin y tur esnan cu ta atende cu nos telefonnan na MFK? Puntra, por favor, señora duna mi un tiki mas informacion, meneer duna mi un tiki mas informacion. Ta e unico manera pa Schotte of un di su miembronan den Parlamento por bin mihó prepará pa señora su problema. Òf ora nan ta bishitá mi na sede, kiko i kon mi ta prepará mi mes mihó pa nan problema. Awe meinta ta un dje meinta nei ku nos ta sali bai bario i nos ta den kasnan kaminda nos tin sita, kaminda nos ta atendé ku e personanan aki ku nan problemanan spesífiko. Ki tipo di problema nos ta haña nos kuné? Problemanan di kas ta algu masha komun mes. Hendenan inskribí na Fundashon Kas Popular buskando kas pa hür. Penshonadonan ku tin problema finansiero últimamente, último kuater añanan, dikon e sèn no ta yega pa lokual ta e kosto di bida awe. Hendenan ku proyekto. Problemanan pa kas ta surgi masha hopi bia. Problema ku Refineria Isla tambe ta un di e problemanan djawe. Bon, awoki bayendo Groot Kwartier, kaminda nos ta bayendo, problema kas pa hür. Anto, segun e nota ku mi tin akinanan, nos ta bai kas di un penshonado. Ke men, keda pendiente, lo tin mas informashon i lo bo weta kon nos ta atendé ku nos pueblo den barionan sintá den nan kas. Te grato. Bon dia. Kabay, señora Zulema? Kon ta, Dulce? Kon ta? Kabay, kon ta? Señora pidi un cita pa Cas pa huur. Inscribi na Fundacion Cas Popular? Cuanto aña? Ocho aña. Ocho aña? Y cinco luna. Ok. Señora ta inscribí nan caba? Sí, nan a declara mi dakloos. Ok. Bo tin cua señor Change telefoon? Sí. Ok. Esaki ta 28 shete, 28 juli. Pasobra mi penshon, meneer Slaughter, mi penshon ta paga dak i kas. Mi no tin kuminda, mi no por hasi nada. Fundashon Kas Popular awor aki su situashon ta, e tin 7000 hende riba un lista di espera, anto awor aki tin un wachtlijst nobo di 200 hende Ku a yega 500 punto, pero ku no por haña kas, pasobra no tin kas. Ke men, e ta un problema struktural, anto króniko, ok, króniko. Tin hende inskribí for di aña 80, wardando pa yega nan 500 punto, anto ora nan yega 500 punto, nan no por haña kas tampoko, pasobra no a traha kas. Ke men, eigenlijk, lokual nos tin den nos plan di akshon ta ku nos ta bai eliminá e sparmentu di punto. Wak ki ta bisa kina nan? Maandelijks verhoging met één punt. Kada luna ta bin un punto serka. Un hende no por warda 42 aña largu p'e yega na un punto, p'e yega su total di 500 punto. No por, no por, no por. Ke men, e úniko kos ku tin ku bai sosodé awor aki ta ku nos tin ku deklará komo gobièrnu ku nos ta traha 1000 kas pa aña pa nos por satisfasé e demanda di kas ku tin. Si wak den piti elekshon nan a kuminsá anunsiá ku nan ta traha 134 kas. 134 kas un druppel riba un panchi masha grandi mes kayente. Señor Director. Doctor Soto ki ta kibo? Bon dia, ko a bai? A ta nos kibo. Bo tin un tempu pa mi? A di pa awita tempu, mi sali bini ñogi. Ok. Tende, mi tin un geval di un señora ku a wòrdu deklará dakloos. E tin awor aki 487 punto. E ta bibando den un kas kaminda práktikamente tur lokual e ta haña na entrada di su AOV ta bai p'e doño di e e ya ta un pida kas mará na un kas prinsipal kaminda e ta hür anto e ta paga eigenlijk bo por bisa práktikamente su AOV ta bai pa hür di kas. M'a kabi mi tabata mandando bo net ora b'a yama mi bek mi tabata mandando bo e geval via di app. Kiko ta importante pa bo? Inschrijfnummer? Mi mester su nòmber, su nòmber, number di cédula, su number di telefon. E ora sobra informashon mi tuma sigui. Ok, e telefon mi ta but'é tambe den e den e app ku mi ta manda pa bo, anto bo tin di mes e e documento di Fundashon Kas Popular ku tin su cédula, su inschrijfnummer, Inschrijfdatum, tur su kosnan. Mi ta mandando bo zoizo e documento, si bo por dal e señor un call garantis'é cu e ta riba e lista y e ta bay na e casnan di e bejaardencomplex cu ta bezig ta wordo traha, graag. Ya e señora ta ta cuminsa plan su bida di un. Ok. Dus e ora ei e mi ta kos pasobra ta tin e señora bai di ta tin e apertura el a bai. Ba bai? Si, korekto. Si, e ora mi mi tin idea ta ke e señora ta si. Ok. Bon. Ok. Bon. Si manda e datonan pa mi mi ta mi ta follow up riba dje. Bon, mi ta hasiel. Kon, thanks. Ok. Bye bye. Chao. Mira pa minister Schotte bira mi prome minister. Danki Dusje. Sigur sigur. Chao. Akinan nos a sali Groot Kwartier cerca señora Oceana Solema. Un geval di un señora di 70 aña wardando hopi aña pa yega na un cas. Un persona cu a wordo declara dakloos y cu finalmente awor aki den un proyecto di e bejaardencomplex na Zapater probablemente lo ta un di e kandidatonan pa yega na kas. Pero asina aki tin mil i un mas ku ta keda pendiente pa haña nan kas i mirando ku Fundashon Kas Popular no ta traha kas konforme e demanda ku tin, hopi bia hendenan ta keda años largu ta warda riba e proseso pa finalmente keda kla. Anto hopi bia esei ta buta ku tin ku kuminsá yama hende pa wak Kon por pusha pa nan por keda kla mas dia? Esei no ta e manera ku nos ta bai goberná despues di dia 30 di sèptèmber. Nos ta bai traha kas pa entregá kas. Anto esaki ta bai ta basá riba tres modelo di kas, supsidiá, kas ku hür supsidiá, anto kas ku un kompra sosial. Esaki ta e proseso ku ta bai bin despues di 30 di sèptèmber. Akinan nos ta na Barahonaweg. Akinan e petishon di e sita ta pa atendé ku un proyekto. Ke men nos ta akinan nos ta weta kaba e persona t'ei den balkon wardando riba nos yegada, dus nos ta bai hasi entrada awor aki. Renta luma. Yo estaba interesado desde hace mucho en, porque a mí me encanta la política, ¿sabes? Okay. Yo vengo de Santo Domingo y allá yo tenía una vida política. Okay. Trabajarme aquí ya, entonces estaba viendo con qué partido me voy, cuál tenga una propuesta mejor. Okay. ¿Cuánto tiempo tienes en Curazao ya? 3 años ya. 3 años. Sí. Pero no votas. No, no voto, pero tengo, porque soy peluquero, ¿sabes? Me relaciono con muchas personas. Aquí tengo muchas personas, amigos, que tienen pasaporte de aquí. Cuando el extranjero tenga 5 años de permiso sin hueco, 18 años y vive aquí, va a tener derecho de voto. Vamos a cambiar la ley. Hoy es con nacionalidad. No vas a tener que llegar a la nacionalidad para poder ejercer tu voto en Curazao. Esa ley no la quisieron pasar antes del 30, pero igual después del 30 la vamos a pasar, donde vamos a ajustar la ley para que... Ve, ¿pagas impuestos? Sí. Ok. ¿Cuándo tienes derecho a participar en el futuro del país? Bueno, después de 5 años. Extranjero en este país, 5 años sin hueco en el permiso, 18 años viviendo aquí, vas a tener derecho de votar. Entonces ese es un cambio muy importante porque es ahí donde los extranjeros se van a sentir más parte del país. Porque tú viviendo aquí 10 años con permisos y aún no poder votar, no, no es la intención. Fue un placer y que Dios lo bendiga y para adelante. Yo creo en la propuesta de usted y los latinos creemos en la propuesta de usted. Aki nos tabata na un afspraak kaminda ku un estranhero ku a skohe 3 aña pasá pa hasi Kòrsou su segundo patria, kaminda e ta biba, kaminda e ta traha, un pelukero. E ke share su simpatia pa e proyekto ku nos tin, anto nos a komuniká na dje e kambio di lei importante ku tambe tin kaminda den futuro, asina MFK tin kontrol riba mayoria den parlamento, nos lo kaba di pasa e lei ku 4 luna pasá nos a entregá, kaminda estranheronan ku tin mas di 5 aña bibando na Kòrsou, 18 aña, tambe derecho di vota, anto no tin ku warda te ora nan nashonalidat bira hulandes, pa na momento i pagando belasting na Kòrsou, nan por bai disidí huntu ku nos kiko ta futuro di nos pais i vota den un elekshon. Anto, e kambionan aki, e kambionan ku ta na kaminda i tabata mas kontentu, bo mes por a tend'é di tende e bon notisia aki. Chao!